Lơ̆m kơkuh abih bang ayŏng adơi met wa khua mơduan tơmơ̆n ƀôn sang, lơ̆m thơ đih mơ̆ng ala čar Thái Lan. Krăp hrơi mông, tơlơi thơ anai hmâo abih jing dơi ôh, tơlơi thơ abih bang. Yua kơ Yuan klin trŭn nao lŏn hmua djuh ta, mơ̆ng rai pơ̆k sang đăk hmua, rai met wa ayŏng adơi, mơnuih ƀôn sang. Wơ̆t tơlơi brơi ƀơ̆ng huă ăt mơsĕ mơ̆n Yuan nao pơrai. Anăk Jrai ƀe ta ƀu thâo hluh ôh đa, lĕ put Yuan lu mơnă, lu drơi ih lăng yơh. Lŏn Yuan lĕ, lŏn anŭn yơh mơ̆, lŏn Yuan pơh, lŏn anŭn yơh pơh nao. Lŏn Yuan anŭn, lŏn anŭn jing ƀu thâo krăl ta pô lĕ ta jing yơh jing hĭ. Lŏn anŭn gah anŭn, anŭn Yuan lĕ anŭn, lŏn anŭn soi yơh yơh. Đa lĕ ƀing ngă chủ tịch, đa ƀing ngă công an xã, đa ƀing ngă công an huyện, đa ngă công an bí mật, lu yơh, ƀơ̆ng ih ƀiă Yuan. Ƀĕ hrăp Yuan mtrŭt nao anai, mtrŭt nao anŭn hăm đe mơ̆ ƀĕ Yuan mem djai abih yơh. Tơdang ta ƀuh yơh ƀĕ. Jing ta pô anŭn ƀu thâo krăl ta jing hĭ. Anai Yuan lĕ anŭn tuyên truyền anŭn tuyên truyền tơm mơ̆n. Khủng bố, khủng bố tơm mơ̆n. Yuan lĕ không đúng, anŭn không đúng tơm mơ̆n ta. Ƀu djơ̆ tơm mơ̆n ta. Ƀĕ Yuan mem djai mă sĭ abih anŭn. Anŭn ta thâo. Mơ̆ng truh, mơ̆ng truh lĕ. Arăng mă sĭ hĭ anŭn, arăng mă pơdjai hĭ anŭn. Mơ̆ng anŭn thâo ƀuh ta hơi hơn yơh. Yuan lĕ hơi hơn. Ta trŭn anŭn. Anŭn kơ blah pơdơ̆ng. Tơlơi anai mơ̆ gum thơ grăp hrơi grăp mông, ih ƀuh yơh. Anŭn kơ lĕ lŏn Yuan lĕ, lŏn mơ̆ lĕ. Kơ lĕ brơi kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi met wa. Đưm đă ră hlâo dih ta buh mơdê plah kơtor ta. Ta lơmon lơpa ta ƀơ̆ng buai, ƀơ̆ng soi ta, rĕ soi ta ƀơ̆ng. Pơtơ rĕ Yuan anai, Yuan lĕ pla plôm ñat, pla plôm ñat mơ̆n. Pla plôm pông, pla plôm pông mơ̆n, pla plôm lai, pla mơ̆n. Tơ Yuan lĕ leng ƀơ̆ng ƀơ̆ng ta pơčŏk, čŏk hĕ yơh. Măt mô yơh lĕ. Măt mô gum thê ƀĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ Yuan lĕ pơƀơ̆ng tơ̆ng hơbơi anŭn, anai ngă ta, ih tơ̆ng anŭn ñu ƀĕ ñu pơai ih. Ƀĕ hrăp ih ƀu hmâo prăk tla anai, ƀĕ mă djai yơh, đôh anai yơh, lŏn Yuan lĕ nao yơh. Ih mĭn lă. Ñu mă lŏn tơ̆ng, lŏn ñu pơčeng tơ̆ng anai. Ñu lŏn pă ñu pô nao. Ñu thâo pô đuaĭ lŏn. Ih mĭn lă wă ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Mơ̆ng anŭn yơh tơlơi rai, Yuan čang pơrai ta, čang pơlôč ta. Hăng prăk anai yơh, Jrai ƀe ta wơr bĭt ayŏng adơi, lŏ wơr bĭt met wa, wơr bĭt lŏn ala, wơr bĭt pơ̆k sang đăk hmua. Anŭn lĕ wơr bĭt pơ̆k sang đăk hmua lĕ. Ih ƀuh lăng ayŏng adơi met wa ƀôn sang ta. Đa anŭn lui ung, dŏ pơ sang, mơ̆ nao Arab Saudi, nao Đồng Nai, nao Bình Dương, Bình Phước. Tơ yơh mơ̆ kơ đuaĭ anai lui ƀôn sang, lui lŏn ala, lui sang anŏ anŭn. Mơ̆ kơ thâo kơ Yuan ngă kơ ƀơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan pơrai mơ̆ kơ. Anai mơ̆ kơ đaŏ. Đaŏ Ơi Adai ƀing ih lĕ mơ̆ kơ đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ Phêrô, đaŏ Đêga. Lu yơh, Yuan lĕ anŭn, mơ̆ anŏ Yuan lĕ anŭn, lĕ lŏn anŭn, lĕ tui yơh. Tơ anai anŭn, Yuan mă lŏn, Yuan ƀu đĭ hơbơi ôh. Anŭn đaŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan lĕ đaŏ miền Nam, Việt Nam nao mơ̆. Đaŏ lŏn anai, đaŏ lŏn adih nao mơ̆. Jing thâo krăl ta pô hlâo dơ̆ng či. Măt yă trĭ yơh. Luč abih tơlơi mĭn, luč abih tơlơi thâo ta dơ̆ng. Ƀu thâo krăl ta pô hlơi jing dơ̆ng tah tơ lŏn ala, lŏn hmua, tơ lŏn ƀôn sang ta anŭn. Lĕ anŭn met ayŏng adơi ƀôn sang ta, met wa khua mơduan kăn thâo lơi dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Anŭn anŏ kơ lĕ kăn lơi, kăn ƀu thâo lơi. Yuan dưm brơi công an bí mật nao krao ayŏng adơi, nao krao ƀôn sang. Jing ta ƀu thâo ta pô ta. Jing ƀu thâo met wa dơ̆ng ta. Tơ mơ̆ kơ lĕ yom tơm ruă nao bác sĩ dih nao. Nao bác sĩ dih nao lĕ. Yuan kat brơi jrao 2 thŭn, 3 thŭn, 5 thŭn. Ih ƀuh tơlơi tơ anai dŏ tui Yuan anai yơh. Hơdlăng ƀơ̆ng ta mơ̆ng ƀô̆ anai thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Jrao hrăm anai anŭn, kơ ka truh hrơi kơ. Ka truh hrơi liat, mơ̆ lĕ liat tơm tơm anai ñu lĕ. Ñu đái đường ñu lĕ. Lĕ anŭn bị ung thư ñu lĕ. Lĕ đuaĭ. Nao pơ sang Jrai anai, bị ung thư anai ñu lĕ. Đoàn kết yơh, mơ̆ đoàn kết anai thâo yơh. Đưm đă đă hlâo met wa ayŏng adơi ta hơdip. Tơmơ̆ lĕ ung thư hă, tơmơ̆ prăč lơbih hă. Tơmơ̆ ruă djŏp nŏng ta hă. Tơ Yuan nao anai ngă, lĕ bị liệt yơh. Lĕ đái đường yơh. Bị ung thư yơh. Ih ƀuh yơh. Tơmơ̆ rai Yuan anai ngă lĕ. Mơ̆ lĕ ƀơ̆ng yơh sai jam ñu thâo anai, ih ruă mơ̆ng ruă tông mơ̆ng anai ngă ñu lĕ. Ngộ độc, ih ƀuh yơh. Ngă brơi ƀơ̆ng huă anŭn, hăng jrao gun anai sŏ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi pơdjai ƀôn sang ta, tơlơi pơdjai ană plơi pla ta kăn thâo lơi. Yuan dŏ ƀơi lŏn ala ta anŭn, Yuan ngă plơm plač ta anŭn. Đơ ngă đầu tư brơi kơ ta anŭn, Yuan mă lŏn mă hmua ta Yuan klă dơ̆ng mơ̆, ih ƀuh yơh. Lu drơi lŏn ñu Yuan ngă, Yuan pơdjai, Yuan pơrai. Ih ƀuh Yuan arăng ngă ƀơi lŏn hmua, ih ƀuh ta yơh lŏn ƀôn pô ƀôn păn anai ngă. Yua lĕ ƀôn mơhai hŏ dih ăn sĕ mơ̆n. Pô čŏk kơ lĕ tăm mŭk ƀăng e ƀăng kan, kan lu đơi ƀăng e ƀăng anai yơh. Ană ƀôn sang ta anŭn kĕ rơmô anŭn djai wơ̆t djai tlâo čô mơnuih ih ƀuh. Jing lĕ ƀu pia brơi. Lĕ anŭn ñu lĕ anŭn ñu kăn nao dơ̆ng, kăn ngă dơ̆ng ih ƀuh. Anai lĕ ƀôn pô ƀôn pan yơh. Ƀôn pô ƀôn pan anai yơh dơ̆ng. Yua anai čŏk bồi thường hma ñu lĕ. Čŏk pơtơpă anŭn ta ñu lĕ ƀu brơi anŭn čŏk ôi anŭn lĕ mơ̆ bồi thường. Mơ̆ng lĕ mơ̆ bồi thường anai ai rôi lĕ anŭn mơ̆ ƀôn sang nao. Mơ̆ ôn pê anai lĕ lăn črăm črit črăm jơlat anai. Mơ̆ tơlơi, mơ̆ tơlơi pơ̆t tơlơi pap yơh. Ƀuh tơlơi Yuan khĭn brơi. Lĕ anŭn ƀôn sang ta tơlơi ngă bruă pơsă kăn mơ̆ tơlơi mơjang lĕ kơ ƀôn sang. Djru kơ plơi pla kơ mơ̆ kơ ƀôn sang. Lĕ mơ̆ng lĕ ƀôn sang pô jang ngă thâo ƀĕ công an anai yơh thâo ƀĕ. Mơ̆ng kiăng brơi, tlaih. Ngă chủ tịch anai yơh djru brơi lĕ brơi ƀu dih, tlaih. Ih ƀuh yơh. Yua kơ anŭn anŭn. Ƀơ̆ng abih prăk Yuan lĕ, Yuan jŏng abih mơta lĕ. Yuan brơi prăk mơta anai čang lĕ brơi kơ ană ƀôn sang lĕ yơh, huĭ yơh kơ Yuan. Yuan đơ sĭt tơ mơ̆ čôt mơčao brơi anŭn. Mơ̆ Yuan yơh, kơ ƀơ̆ng prăk Yuan lĕ. Tơlơi anai mơ̆ gum thơr, anai đa, đa điện thoại đa. Đa lĕ phát Facebook đa lu yơh, phát trực tiếp yơh. Kơwưh kơwăn yơh, hơpuai, hơpuai pơđĭ. Yuan pơčang blơi dơ̆ng. Ƀuh yơh anai. Anai Yuan pơdjai lĕ anai, anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀơ̆ng kơ dih anŭn, tơ mơ̆ tơlơi rŭ ră anŭn. Anai Yuan čang tlih blah dơ̆ng, tlih pơnah dơ̆ng. Kơ kơ ƀu kơ ƀai ai, mơ̆ sai huă, djăm ƀơ̆ng, kơ lơmon kơ anŏ ƀu mơ̆ sai huă anŭn. Kơ mơ̆ pum dê, pla kơtar, pla ƀuai mơtai dang hŏ. Lŏn Yuan lĕ pla tơbâo, pla hĭ tơbâo yơh. Ih pla tơbâo, ih lơmon pla Yuan lĕ. Ƀơ̆ng blơi dơ̆ng, tơbâo ƀơ̆ng blơi dơ̆ng, ƀuai ih anai anŭn. Ih anai ƀing ih mă ih ƀơ̆ng. Ih lơmon tông, ih đăm an. Anai Yuan tlih blah anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi Yuan pơdjai ta, tơlơi gơ̆m. Yuan pơrai ta. Ih ƀuh ih trăm gơnam ñu anai lĕ. Mơ̆ng kŏk ñu 100 lĕ, ñu sĭ 100 tăm yơh. Mơ̆ng ñu lĕ 99, 99 tăm yơh. Ñu mơ̆ ƀơ̆t ih 1000, 2000, 1 đồng, 1, 2 đồng ôh. Pơ ñu nao pơ hma ih, nao pơ sang ih. Mơ̆ tui ñu lĕ, sĭ lơmô anai kơ. Ñu mơ̆ nao đòi, ñu mơ̆ nao tui tơl sang. Ih lĕ 10 triệu, ñu lĕ 7 triệu, 6 triệu, ih ƀuh ñu lĕ. Ih ƀu mơ̆ anai ngă, ih khŏm sĭ ƀu lah. Lĕ anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang tơlơi mơ̆ng brui, brơi mơ̆ng gum tiah đĭ. Tơ ƀuai pơđĭ ih dơ̆ng anai, đa kơ điện thoại yơh, đăm brui anai yơh đa. Anŭn lĕ kích động anŭn, lĕ tuyên truyền anŭn. Mơ̆ dơ̆ng tuyên truyền kích động ayŏng adơi ƀôn sang. Pô Yuan ngă anŭn tar ƀar kơ dơ̆ng lŏn ala ta anai anŭn. Ƀu blơi ta ƀuai. 600, 700, 700 đồng anŭn. Anai tơ mơ̆ tơlơi tlâo hŏ, anai tơ mơ̆ tơlơi hơdip, anai tơ mơ̆ tơlơi tăm tưa Yuan ngă anŭn. Ih ngă 20 héc anŭn, hơdip ih mơ̆ ih brŭ. Rŭ anŭn, rŭ tla anai. Đa anŭn luč kông anai, ih ngă čŏk ih pơđăm anai, ih ngă ƀuai anai. Ngă anŏ kuah krô anai dih anai. Anai ƀu bắt buộc ih sĭ đam, sĭ đam, ƀu lơi anai ñu ƀu blơi anai. Ih ƀuh yơh. Ñu ƀu čang ngă tơ̆ng ôh. Tui yơh kơ mơi anai tơ mă, tơ krư̆, tơ čăm biêng tơ. Brơi ñu kơnua ƀing ih lĕ anŭn yơh, mơi hrăp kơnua ih lĕ anŭn anai ngă lĕ. Ih tơ mơ̆ lŏn tơlơi hơdip tơ̆ng ôh, ih lơmon tông yơh. Ih pha ten yơh. Ih pĕt ƀă ai. Ih trai tông kơ ih mơ̆ pran, ih mơ̆ jua. Anŭn kâo brơi kơ gah ƀôn sang ayŏng adơi, kơ plơi pla ta anŭn. Brơi kơ ta ngă hma ta čŏk bruă. Lĕ anŭn gum gŏp ayŏng adơi, gum djru, gum plam tiêng ta ta, čang kơ mơ̆ tơlơi hơdip ta. Tơ Yuan ƀu blơi, ƀu mơ̆ prăk, sai ta ăt mơ̆ mơ̆. Tơlơi anŭn mơ̆ gum thơr, mơ̆ gum teh brơi kơ ayŏng adơi. Pô bruă kơ mơi kơ hyu anŭn. Ƀing Yuan lĕ tuyên truyền, ƀing đăm tuyên truyền, ih ƀuh tui mơ̆ hrơi pơ hrơi ngày 6 tháng 2, 2023 ih ƀuh pơ hrơi. Ih lĕ ƀôn sang tăm, wơ̆t ƀôn tu gơ̆, ƀôn lang gơ̆, yơh ƀôn ih, ƀôn yŭ gơ̆ tăm, ƀôn pô, ƀôn păn tăm yơh, ƀôn tơčŭ, ƀôn ênan tăm yơh. Rŭ phat dŏng lĕ ƀôn sang anai ngă lĕ, đăm mơ̆ ôh, mă ču sar anŭn. Ƀlŏr, lơi keo, ñu lĕ. Lơi keo ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh kơ lơi keo. Ayŏng adơi ta hơbâo hơbăn pơplai anŭn kơ lơi keo. Kơ čim yơh. Hơi lĕ kơ lơi keo anŭn. Kơ jak pơbih yơh, ƀôn pô, ƀôn păn, ƀôn ting, djŏp ƀôn pơnăn. Anŭn kơ lơi keo ayŏng adơi ƀôn sang. Dua tlâo dơ̆ng lĕ kơ lơi keo. Tơdah lĕ kơ jak anai mơ̆n anai mơ̆n ngă kơ răm kăm kơ anŭn. Anŭn kơ lơi keo kơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm mơ̆ Yuan, Yuan tơlơi pơhiăp. Pơwar abih ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta. Lơi keo anŭn kơ jak pô anai, pô anŭn ngă bruă anai, yua dŏp, yua kơp. Yua ngă lum ta. Anŭn kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai kâo ƀuh Yuan ngă ƀôn sang ta anai ngă, ñu tă nao kiểm lâm, tă nao lâm trường, mă ƀôn sang, tă nao công an xã, čơkăn ƀôn sang nao hmam dê. Ƀôn sang đĭ dê pơklŏng lan, yua thông thu, mă phak prăk. Anŭn kâo gum dah đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ anŭn ñu krư̆ ƀing met wa mơi, mơi đaŏ Ơi Adai. Lĕ anŭn ñu lĕ tự do tôn giáo. Ră anŭn kâo gum dah đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo tơmâo pô hlơi kĕ pô hlơi, pô mơkă mơkŏn. Dua tlâo dơ̆ng kâo brơi kơ ƀôn sang ta thâo răng, brơi ƀơ̆ng huă. Yuan ngă jrao, djŏp mơnơ̆ng ta, Yuan či pơrai ta, jăm ji ta. Ră anŭn kâo gum dah đĭ kơ ƀôn sang ta, lĕ brơi kơ ƀôn sang ta thâo hlô bĕ, brơi thâo đuaĭ wih bĕ. Đăm či Yuan ôh, Yuan ƀlŏr, Yuan čôt, Yuan čao. Yuan čang djai ta mơ̆ tơlơi gơ̆m, Yuan čang dŏ mă lŏn ala ta. Ih met wa mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn kơ rơgum dah đĭ. Kơ tơmâo lơi kĕ ƀuh hlơi ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan kơ lĕ lơi kĕ anŭn. Mơ̆ Yuan lĕ lơi kĕ kích động tuyên truyền phát động anŭn. Lĕ tui Yuan mơ̆. Ih ƀuh yơh. Anŭn ƀuh tơlơi anŭn. Lĕ ƀuh pih Yuan lĕ. Ƀu thâo krăn ta pô hlơi ta jing. Ta mơnuih pô lŏn ala ta hơdip sui tơlơi anŭn. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang lu mơ̆ ta čang lĕ, anŭn lu mơ̆ng abih laih. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo hluh, thâo krăn, thâo krăn kơ ta pô. Laih thâo khăp kơ ƀôn sang, thâo lăng ană plơi pla ta. Laih anŭn ƀu hrŏm hơbĭt, khăp tơ̆ng hơbĭt tơ̆ng ta, đăm hơ̆k hăng kơ prăk ôh. Mơ̆ng rai prăk anai, mơ̆ng prăk anai yơh rai amĭ, rai ama, rai ayŏng adơi, rai ƀôn sang, rai lŏn ala ta. Ih ƀuh mơ̆ prăk, drơi ôn, drơi mơnŭ anŭn sĭ, ih mơ̆, ƀu mơ̆ng phĕ ayŏng adơi ƀơ̆ng, đưm đă ră hlâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi sĭ mơnê ta, tơmơ̆n anŭn mơ̆ hrup hăng sĕ Yuan ôh. Tơ̆ tơmâo Yuan anai yơh, ñu anai pô čơrai ayŏng adơi. Anai tuyên truyền ayŏng adơi, anai kích động. Ta kơ anai mơ̆ tŏng kích động pô hlơi. Pin ta tui duah Yuan, Yuan trŭn lŏn ala ta, anai phă pơrai ta, ih ta. Mơ̆ng anai ƀuh bơni abih bang met wa khŏm thun tơ mơ̆ng sang. Em drơi jan, yan pham, anai anai. Tren tlâo, thun mrâo, yang brơi Khua Yang dŏ